Selamlar. Bugün Rachel Problems adında yan resim bir fun game'le oynuyoruz. Bakalım nasıl? Eğer bu oyunun yüklemesini nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız like at. Evet. Başlayalım. Evet, şimdi yükleniyor ve başlıyoruz. Bakın, bu biziz. Tamam mı? Şimdi saçımı değiştireceğim hemen. Çünkü saçımda ayağımın saçı yaptığımızda acayip harika oluyor. Ay, nasıl yapıyor? Yanlış, ayağımın saçı... Osama saçı da var. Osama da olabiliyoruz ama atladım işte. Dur. Ben ayağımın saçını istiyorum. Hatta Raybar'ın saçım da var. Evet, şimdi de. Ay. Neyse, buraya atlayın siz. Evet, şimdi bu biziz. Bakın ne kadar acayip güzel. Evet. Şimdi rastgele birinin sizin için nasıl olduğunu göstereceğim. Rastgele sizin için birini geberteceğim. İlk önce şuradan bunu alalım. Bunu alınca direkt tamam. Go. Biraz koşun. Teröristim geldi, al. Şimdi dile de biliyoruz. Bakın, aynı dilme şekli ama ses yok. Şimdi bunu at. Şimdi seni almayacağım çünkü bir yere göremiyoruz. Ya da ben görecek yer bulamadım. Burada bırakayım seni. Bye.